Agartala birkhung batak tani auto riska samung khlainai rok bai kok banglai tangka fatar hasini simi final lukurok birkhung kholawa phaiei angkorbani logi logino passenger rokni bag te mani khani rok sotonoi borokni malkhungo achuk rina naikha auto malkhung chalungnai rok hastewa yakung rimani logi logino abo hai pati mungo khobjakoi tangka fatar hasini phainai rok aboni logi birkhung batak tani simi aguli rogo phaina hunke bara gobang sano auto mothanai rok te birkhung batak thayo thangphai khlainai lukurok mungsabo kebong mungo kalayatei srangsala agulini birkhung batak tani kacham terminal boboni conference hall logo transport mantri Sushant Chaudhary ni logi administration ni kotor thani joto samung khlainai tei gobangma samung khlainai mothani naikolai rokno tei asalo kotor achuklai mung khlaika asali pandao tango Tripura Road Transport Corporation chairman Abhijit Dev transport tangbedigni Sachib Uttam Kumar Lot commissioner Subroto Chaudhary Agartala birkhung batak thani okra naikolai Kailash Chandra Mina Tripura Police ni IG Monchak Ipar Saltang Hangkoni Hangko naikolai Rajiv Dotto Saltang Hangkoni Police Super Dr. Kiran Kumar K Saltang Hangkoni Traffic Police Super Manik Das Chief Motor Vehicle Inspector Bijoy Debburma asalo tongosung lukurok joto phasing tuino kahamke shep manthun abo haikeno gosimung rikha mantri phia ba gosimung rifano auto mothanai rokni bagai lukurok kebong mungo kalaika hunke phai tongnai salrogo administration ni bakhakte grak shep naharjangnai hini saka mantri Sushant Chaudhary Bureau Report Kokharang